FNB has chosen to celebrate Africa Day by bringing all of these companies right here. What a beautiful initiative. What a beautiful initiative in Hlotse. Because most of these things, and now we have them here. No, ho bohlokwa hore re be le ntho tsa mofuta ona. Lebaka ke hore re tlotla re ipapatsa hona tjena nke be ka tseba hore o na le buka e ka nyena ka for rekisa dibuka. Normally the market se ka ntsena di tshwarela Maseru, and this year it is tshitswe and we are very excited about that. Meeting new markets, new clients. So many people didn't know about and they are seeing it for the first time. Baba ngidi clients are khale tse di bona mosebetsi Facebook, but hanjwe ba Maseru, and today they are meeting everything first hand, and it's exciting. Jana kitle exhibition ya FNB ho tla ipapatsa ke di product tsa ka tsa pele tsena tse qalang ho di etsa, mme ke leboha FNB ka monyetla ona o re fileng tsa tsela ka jeno hore ke tla ipapatsa, mme ba re fa monyetla ona mahala. Hello, Lusaka Skatler, and this is Delio Masina, and we're here at the FNB event celebrating African Day. We're truly enjoying ourselves, and we had a nice time going to all the shops and the play area where the kids can go. We thank FNB for creating this amazing event. We are enjoying ourselves. FNB Lesotho re mmoho morero wa rona ke ho hodisa dikgwebo tsa Basotho tse nyane Lesotho ka bophara re ile ra qala pele Maseru ka jeno re Hlotse South re lebelleng ka moso. FNB hashtag Remo. Ako ntona ka dile FNB mona jwale la tla gato le moife wa tatumela la hore mona mo thinja rata ha se bile kwana ha re eme fela wa tu Yamona zemuke zemutiza pero ikatire matsatsi ya supile na je wa